Enn gran plezir parski sa fer trwaziem fwa ki mo papa pe fer Hajj avek mo mama. E nou santi nou bien fier isi, tenir lokazion pou, kouma dir, sinpati avek sa bann dimoun ki dispari la. Pou pas imigrasion, tou le 165 anviron, i pran anviron 10 minit anviron. Pas tre bien. Seksion lasante osi, sa osi inn pas tre bien. Ena dimoun ki ena, de trwa ki ena lafiev, ki ena inpe ki latou, inn gete par bann medsin, bann ners, bann medsin. La osi, inn pran petet anviron 25 minit par la, dan lasante. Everything is going all right, on target, pena problem. Enn Hajj extraordiner, tou inn bien pase, alhamdulillah, par lord Allah, nou gagn linvitasion pou al fer Hajj. Mo'nn viv sa de gran evennman ki ena la, enn gran evennman ki crane, le crane, sa, e 15 minit an retar ki mo ti kapav ladan. E mo'nn trouv sa avek mo lizie, tou sa bann evennman crane la, bann dimoun ki'nn fer wafat. E nou fer dwa pou bann la ki vreman sagrin, hein, nou fer dwa ki Allah Taala donn zot Jannatul Firdaus. E deziem evennman, Bat Shaitan, nou ti fini sorti pou al Bat Shaitan, sa evennman la vini, kot enn lafoul inn refoule, kot boukou dimoun inn tonbe, glise, ena dimoun inn mont mem lor latant lao, inn tonbe devan nou. Nou trouv sa avek mwa, avek mo lizie. Sa fer vreman sagrin. Tou inn pas bien. Nou azan osi inn bien get nou. Wi, inn bien okip nou. Okenn problem nou. Aster lafiev, tousala, tou dimoun gagne. Pa'nn gagn problem. Nou, leta, soz la ti pe pase. Me nou par lafnet nou pe gete. Wi, mo trouve par lafnet. Tou inn pas bien, nou remersie Allah ki nou'nn ale, nou retourn bien. E inpe difikilte kanmem. Letan ti pe gagn sa problem la, nou ti pe sorti pou ale. Anmemtan, nou gagn nouvel ki ena problem. Nou'nn res an plas, nou pa'nn ale. Saler inpe, be sa nou bizin aksepte. Parski saler Moris ek saler laba pa parey. Zisteman, nou ti ena pou ale. Me letan nou gagn nouvel ki ena enn problem laba, nou finn anil sa soz la. Apre nou finn ale leswar. Kontrer malad, nou gagn touse, lerim, nou gagn dokter, inn konsilte nou. Tou finn pas tre bien. E nou bien satisfe avek sipor ki nou'nn gagne atraver ICC e avek nou azan, mo azan personelman, Samsher, Nourani Samsher. Nou pa finn ena okenn bann difikilte personel, nou pa gagne. E tou inn pas a mervey e zot ti la pou siport nou dan tou moman, dan tou moman difisil. Personelman, nou kan nou rantre vandredi, zis kan nou pe rant dan lotel, lerla mem ti koumans ena sa bann tornad lapli la. Bon, nou ti safe dan lotel, e apre sa, nou gagn lokazion ver 9 er pou nou al fer zour sa. E kote mem pou nou al lor Jamrat, e nou finn bien et bien akonpagne avek nou gid, e mem bann moussassa, zot finn amenn nou, nou pa finn okenn problem, tou inn pas bien, tou inn pas tre, tre bien.